Hnub no ces, hnub no ces niag mus mus nyias hauj lwm ces mus nyias xwb tib leeg ces peb ho rov qab npaj ib pluag mov, peb cov kwv tij noj ib pluag mov ua ke na. Qaib mas, qaib ub qaib nqaij mas zoo qab tas li. Sawv daws tuaj nrog peb koom na. Noj hmo ua ke na txiv. Ntev hnub nrog neb noj ib pluag hmo ua ke. Neeg tsawg mas tau neeg coob mas. Uncle, kuv laib xwb xab. Uncle laib xwb xab. Laib. Ho tsis paub taum laib, tsis paub taum tsis laib. Paub taum laib leb lawm. Ruam laib leb lawm xwb na. Rooj los thiab. Peb koom lawm. Ntev hnub mam rov qab noj mov ua ke, tsis tuaj ces peb noj tas. Kom tsis npaj ces los tsis tuaj. Kuv tsuas xav kom tsaus ntuj li. Tsis pom no, no nib lawm na, ntawd. Nib lawm pais tau kev xyov pais tau tshub pom. Tab no, tab yas. Hnub yug rau tus txiv ne. Hello, ông đây. Xyoo ces cov me nyuam peb ua ib rooj mov, ua hnub yug rau tus txiv na. Muab maiv los. Lên nữa. Đau đau nha. Thì tí có nó quay mày mà. Los saib seb os no zoo cas. Không bắt tay ông à, thằng này. Về mượn ăn cơm hết rồi. Txawm tus no. Tus đó, để đó đi.